Hambai joto media friends, tini chikonsa chini kaisa saklaimung je khubui tongthokmani kok je chini je Bishal Tripura, Bishal Debbarma, Korbuk block ni je chini Tipra Motha party ni secretary ni daityo tongo. Bo tini chini Tipraland ni movement, IPFT ni adorsho, je discipline, buini political, onnanno je political party ni je discipline bai IPFT ni tabuk ni je discipline no je nugui, bini adorsho no, bini ideology no chajagwi tini IPFT political party o bo chwng bai join khlai phaikha. IPFT Central Committee ni General Secretary wngwi ang pasapasi chini bektigoto bhabe bo ang chini Bishal Debbarma, je Secretary Tipra Motha Party no chwng lamsogo, bo tini chini IPFT o join khlaimani bai tini Korbuk chwng 100% Korbuk Bidhan Sabha Kendro, pasapasi 25, Nutun Bazar Malbasa, tini IPFT ni chini yago abo phaiso paikha chwng confirm abo saimano, kintu abo borok kok ya. Chini Tipraland ni movement o Korbuk ni je division o chini Bishal bini phan chwngno boksinmani bisingtwi chwng IPFT belai phan barijak. Boni bagwi ang koinai chini Bishal no, chini IPFT o join khlaimani o first ni dino kisa kok narwknani wngthok. Hambai chini joto Tiprasa takhukrok. Tini kaisa saklaimung khe hai se, chwng dirgo din dhore chwng Bubagrani logi rwi phaikha, 2013 ni siming chwng Congress ni siming Maharaja ni logi. Tabuk 2020-21 Tipra Motha songphuru ni siming chwng Maharaja no chwng EM bo banokha, chwng MLA bo banokha, chwng chini Korbuk Notun Bazar Malbasa, Korbuk sub division wngwi chwng Maharani chini Kriti Singh Devi, bono bo chwng number kwbang khlai chwng rohorkha. Omo chini MP swnamwi rohorkha. Omo chini Tiprasani yasini phan bai. Tini ang sanai, baksa baksa social media o tini chaya phano saimano, kintu khoma khaidi. Chwng Notun Bazar Malbasa plus Korbuk sub division ni wngwi chwng Tipra Motha party khlai tongwi ang party secretary. Chwng jotono ki Bang